Akka, akken teẓram, nniɣ-awen i tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi akka tiqsiḍin i d-neɣɣar di internet yesɛan lemɛani, u diɣen i tiswiɛin d taḍsa d nnecraḥa kan. Nniɣ-as ass-akini ad awen-id-awiɣ taqsiḍt akini i ɣriɣ, i teɛǧeb-iyi. Teɛǧeb-iyi, tesseḍs-iyi-d diɣenni. Nniɣ-as ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Ihi akka, d yiwen imekreḍ, yiwen imekreḍ, imekreḍ c'est un voleur. Donc d yiwen imekreḍ i ikecmen ɣer yiwen n wexxam. Ikcem ar yiwen wexxam, imi yewweḍ ar dinna yufa yiwet n temɣart, yiwet n temɣart dinna, yiwet n temɣart lbaraka, twala-t-id, meɛna ur tt-yeffiɣ ara leɛqel, teqqim tranquille, ayennat, am akken iruḥ leɛqel-is ɣer wanda iruḥ leɛqel-is, tettxemmim, tettxemmim akkagi. Dɣa imekreḍ-nni akken tt-iwala akkenni, yenwa ad texleɛ, ad tɛeggeḍ, ad tuqem, ur tɛeggeḍ, ur d-tenni awal, ur d-yeffiɣ deg imi-s. Dɣa ixẓer-itt, yenna-yas: "A yemma, d acu i kem-yuɣen akkagi?" Tenna-yas: "Ẓriɣ keččini d imekreḍ." Yenna-yas: "D imekreḍ." Tenna-yas: "Ẓriɣ, attan tbewwaṭ dihina, atan dinna idrimen, atan ddheb, atan kulci, ayen akk sɛiɣ, ruḥ ar dinna, atan zdat-k, rfed-it." Iruḥ, yerfed tabbaṭ-nni, yenna-yas: "D acu i tettxemmimeḍ akka? D acu i kem-yuɣen akkagi, imi tettxemmimeḍ, iruḥ leɛqel-im akkit akkagi, ur tɛeggḍeḍ, ur texliɛeḍ?" Tenna-yas: "A mmi, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ," tenna-yas, "urgaɣ yiwet n targit leɛca." Tenna-yas: "Targit-nni tleḥḥu deg uqerruy-iw, ur fhimeɣ ara d acu i d lmeɛna-s n targit-nni." Tirga, llan wid i tent-ittfessiren, ur ẓriɣ ara kečč ma tzemreḍ ad iyi-tt-id-tfessireḍ. Yenna-yas: "D acu i turgaḍ, d acu i turgaḍ?" Tenna-yas: "A weldi, a mmi, urgaɣ am akken i ruḥeɣ ad ɣliɣ deg yiwen umkan, umbeɛd ṭṭfeɣ-d deg yiwen umrar akkenni, ttɛeggiḍeɣ, ttɛeggiḍeɣ dinna: 'A Belɛid, a Belɛid, a Belɛid, sellek-iyi, a Belɛid, sellek-iyi.'" Tettɛeggiḍ akkenni: "A Belɛid, sellek-iyi." Ha-t-a Belɛid iṣubb-d, yezdeɣ juste à côté, deg uxxam à côté, yuzzel-d, yufa-d imekreḍ-nni, yeṭṭef-it, yeṭṭef-it. Dɣa d acu i s-yenna imekreḍ-nni? Yenna-yas, ccah deg-i, wama ad qqimeɣ kan d imekreḍ, ad awiɣ, ad refdeɣ d acu i ukreɣ, ad ruḥeɣ. Yenna-yas: "Imi, ccah deg-i, imi bɣiɣ ad fessreɣ tirga, ǧǧiɣ lmitier-inu, rriɣ-tt i usefser, asefser neɣ amek ara s-nini, tefsir s taɛrabt, neɣ asefhem tirga." Yekcem deg wayen ur t-yeɛnan ara. Yenna-yas: "Ccah deg-i, atan ttwaṭṭfeɣ." Dɣa yeṭṭef-it Belɛid-nni, bien sûr, umbeɛd taqsiḍt d ayen nniḍen. Voilà, s takini kan i s ara d-fakeɣ tadwilt n wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-yeqqimen yid-neɣ, u tanemmirt wid ara iwalin la vidéo-yakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.